академик Шахмардан Есенов атындағы ғылыми білім беру қоры. Шахмардан Есенов көрнекті геолог, теоретик және ғылымды дәріптеуші. 2017 жылы Қазақстанда академиктің 90 жылдығы атап өтіледі. 2013 жылы академиктің ұрпағы бизнесмен Ғалымжан Есенов ғылыми білім беру қорын құруды басшылыққа алды. Қордың миссиясы Қазақстанның зияткерлік әлеуетін арттыру, өз миссиясын қор бірқатар бағдарламалары арқылы жүзеге асыруда. Ағылшын тілі бағдарламасы Каспи мемлекеттік технологиялар және инжиниринг университетінде өтті. Бағдарлама барысында тіл деңгейін айтарлықтай көтеру мүмкіндігіне 256 студент пен оқытушы иеленді. 2017 жылы бағдарлама Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде басталады. 4 жыл ішінде әлемнің үздік зертханаларында ғылыми машықтанудан өту бағдарламасының бюджеті шамамен 80 миллион теңгені құрады. Бағдарламаның қатысушылары қатарында еліміздің әр түрлі қалаларынан келген 39 студент бар. АқШ-тың IT стартаптарындағы тағылымдама бағдарламасы өз грант алушыларына 6 айлық американдық тәжірибеден ауқымды білім жинау мүмкіндігін береді. Жол гранттары бағдарламасының көмегімен қазақстандықтар ғылыми конференциялар мен симпозиумдарға қатысып өздерінің ғылыми жұмыстарын ұсынып, шетелдік әріптестермен тәжірибе бөліседі. Шахмардан Есеновтың атаулы шәкіртақысы 2013 жылдан бері төленіп келеді. Қазақ ұлттық техникалық университетінің 5 студентінен бастама алған шәкіртақы 2017 жылы геология мамандығы бойынша білім алатын еліміздің 20 үздік студентіне бөлініп отыр. Қонақтық дәрістері өтетін Есенов оқулары аясында өз саласының кәсіби мамандары болып табылатын 16 спикер тәжірибесімен бөлісті. Оларды еліміздің 8 университетінің 2000-ға жуық студенттері мен оқытушылары тыңдады. Қор Қазақстан шахмат федерациясының көптеген жобаларына демеуші болып келеді. Қазақстан президентінің Еуразия кубогы өңірдің ең ірі турниріне айналды. Биылғы жылы еліміздің шахматшылары қордың қолдауымен 20 халықаралық жарыстарға қатысады деп жоспарлануда. Қордың қайырымдылық жобаларының ең маңыздыларының бірі Special Olympics жазғы спорт лагері мен жыл сайынғы тілектер шыршасы жаңа жылдық науқаны. Қор Алматы марафонының құрылтайшысы болып табылады. Орталық Азияның ең ірі спорт шарасына қатысушылар саны жылдан жылға артуда. Қордың бағдарламалары қазіргі заманға ілесіп, географиялық тұрғыдан да мазмұндық жағынан да кеңею үстінде. Сізде бағдарламалардың қатысушысы немесе қордың серіктесі бола аласыз. Академик Шахмардан Есенов атындағы қордың ғылыми білім беру жобаларына қосылыңыз.